Pamiarsa, Sanggar Seni Sawirasa, Banjar Pengembungan, Desa Bongkasa, Kecamatan Abiansemal, Kabupaten Badung, nyuguhang sesolahan seni budaya drama tari mamanying-manyingan. Sesolahan inucap dahat ngedautin manah penontone sane rauh ring kalangan angsoka. Pinaka eedan Pesta Kesenian Bali, PKB, sane kaping 47, Sanggar Seni Sawirasa, Banjar Pengembungan, Desa Bongkasa, Kecamatan Abiansemal, Kabupaten Badung, nyuguhang sesolahan seni budaya Taman Budaya. Ketua Sanggar Seni Sawirasa maosang, penabuh sane katedunang wenten 23 diri, pragina 10 diri. Sesolahan drama tari puniki nyeritayang indik kapitresnan lanang istri sane sedeng masesayangan, mamanying-manyingan ring tengahing taman, manyikiang kalih prarai sane mabinayan inggih punika sane tuges miwah keras, sareng Ida Betara Batu antuk prarai sane ayu. Duaning mabinayan nanging rasa tresna nyansan tumbuh, sane ngiket kawentenan bukit miwah danu, sane nenten sida kalempasang. Sesolahan puniki anut sakadi patitis Pesta Kesenian Bali ritepengan mangkin, tur ngaptiang penontone sida kalangun, ngaksian sesolahan drama tari inucap. Kita sekarang mengangkat tema memanying-manyingan. Memanying-manyingan itu adalah, ya, kalau kita artikan ke bahasa Indonesia itu bermanja-manjaan. Itu kita mengangkat tradisi yang ada di Desa Bongkasa, yang kita selenggarakan pada saat napak pertiwi Ida Betara Pura Bukit lan Ida Betari Pura Batur. Ya, jadi itu yang kita angkat temanya sekarang. Ya. Anggota sanggar, kalau penabuh kita melibatkan 23 orang. Penarinya 10 ya, ya? Penari 10 orang. Manyingan itu ceritanya itu ada praraja dan praratu itu dulunya suami istri, karena lama tidak ketemu, akhirnya mengembara masing-masing dan ketemunya itu di hutan. Jadi bukit dan danau itu memang tidak bisa dipisahkan. Sesolahan Sanggar Sawirasa prasida nglangunin manah penonton sane rauh. Desak Aryani, Bali TV.